Okay, die for each wrong again. We're going to go back over our loose carty and you. So, scoop, cofra, kahir, say them with me, shiv freshen, mooing tour, thuris, fwinyog, board, buska brusker, buska achur sala, piece of pauper, rivra, clug, Gaeilge, Clarbon, Dalog, Scuberish. Now, is féidir le sibse cluthe immert sa bhaile. You're going to need a mummy or a daddy, agus immert an cluthe mar sin. Cá bhfuil an cahir. Sinné. Cá bhfuil an dalog. Sinné. And when you get fed up saying cá bhfuil, you can say tá spáin dom. Show me, tá spáin dom. Tá spáin dom an rivra. Rivra. Sinné an rivra. Tá spáin dom an clug. Sinné. Tá spáin dom an board. Okay, sin cluthe beag le immer sa bhaile. Agus rud eile. Féice gimich an lachanach octo shot. Tá sé a tríochlog. Tá sé an am dal bhaile. A cheann, dún an dalog le de hull. Ceart go leor. Okay, ceart go leor. A hiafra, glan an clarbón le de hull. Ceart go leor. Oh, they're very good children. Nach bhfuil siad go maith. A magda, múch de Gaeilge le de hull. Ceart go leor. Okay, tá siad ag dul bhaile. Dún an dalog le de hull. Glan an clarbón le de hull. Múch na Gaeilge le de hull. Now, fear, no bregach. Las na Gaeilge. Ní hiad sin na Gaeilge, sin an dalog. Las na Gaeilge, bregach. Dún an dalog. Ha! Ní hé sin an dalog. Sin é na Gaeilge. Bregach. Oscail an dalog. Well, tá sé ar oscailt. It's already oscailte, isn't it? So she'd be saying to him, dún an dalog. Oscail an dalog. Bregach. Glan an clarbón. Fear. Okay. And cuimhin live an dána bhí again. Éist leis an glug. Ding-a-ling-a-ling. Tá an obair déanta a gcuin. Múach na Gaeilge, glan an clarbón. An dul bhaile, good day to slán. Agus an cuimhin live an towerán. Fig gar an glug céin tá mé inis. Do-do-do-do-do-da-da-da. Tá sé an am dul bhaile inis. Do-do-do-do-do-da-da-da. Glan an clár inis. Múch na Gaeilge inis. Dún na dalóga inis. Do-do-do-do-do-da-da-da. Slán live wrong a hain.